Hadirin, ibu bapak yang kami hormati, kini tiba saatnya kita memasuki acara inti, yaitu Mau'izatul Husna. Yang mana hal ini akan disampaikan oleh Hadratal Karim, Hadratul Mukarram wal Muhtaram, Kiai Al-Had Ayub Mustafa Ilyas, Magister Agama. Dan beliau diperkenan untuk menutup acara ini dengan pembacaan doa. Wa alal mukarram wa iyyahu al-waqtu wal makan, falyatafaddal alal mimbar masykur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawiyil qadir, al-mu'inun nasir, alladzi khalaqal insana fasawwah, wa rakkaba fihi taqatihi wa qawwah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qudwah, war rasulil uswah, wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqqahu fid din, wa liyundhiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadlul alim 'alal 'abid ka fadli 'ala dunakum. Al-hadits aw kama qal, amma ba'du. Masyayikhinal a'izza, para alim, para ulama sè sanget abdhina amolja'aghi. Kong-langkong dâ' salèrana sè molja Hadratil Mukarram Sahibul Manzil Kiai Haji Salahuddin, atalallahu umrahu, mandhâr èpalanjhângnga omor, omor sè manfaat tor barokah. Amin, Allahumma. Tokoh masyarakat, tokoh dhisa, khusussa Bapak Kepala Dhisa, beserta jajaranèpon sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, para ghuru, asatid wal asatidzah, kong-langkong ghuru ngajhi sè sanget abdhina amolja'aghi, para wali murid Madrasah Ulul Albab sè bâdhân kaulâ ahormadhi, para hadirin, para bapa', para èbhu sadhâjâ sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, kalabân pojhi sokkor ka ajunèpon Allah attas sadhâjâna paparèng dâ' bâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan hadir dâ' ka'dinto tempat kalabân kabâdâ'ân sehat wal afiat. Malar moghâ bânnya' mekta'ah manfaat. hadir dâ' ka'dinto dâlem sèttong acara sè saè, apolong sareng orèng sè èsaè. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan pagghi' ègolongaghina Allah mènangka rèng-orèng sè saè. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam malar moghâ tettep kaator ka junèpon Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kadhi pon ponapa ghellâ' èdhâbuwaghi sareng Ustadz Hayat, Bhindhârâ Hayat, imtihan ka'dinto marè bâdâ lè-ollèna, marè bâdâ manfaatta. Parlo kaangghuy bâdâ è dâlemma mot-ngèmottaghi dâ' Allah, mot-ngèmottaghi anasèhat sèttong bân laènna tentang aghâmana Allah. Asabâb para tarètan, orèng sè hadir dâ' pangajiyân èdhâbuwaghi sareng Ghustè Rasul kaangghuy aghâtèyaghi hadir dâ' pangajiyân. Dhâbuna Ghustè Rasul sala sèttongnga, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Nalèka dhibi'eng lèbât bun-kebbhunan sowarghâ, maka ambu, maka istirahat. Sahabat sè mèrengngaghi dhâbu ka'dinto takerjhât. Mè' ta' takerjhâdhâ jhâ' rèngan Ghustè Rasul ka'dinto adhâbu, "Bi riyadil jannah," bun-kebbhunan sowarghâ. Padahal abâ'na para sahabat ka'dinto bâdâ neng alam-alam dhunnya. Mè' pas bisa nèngalè bun-kebbhunan sowarghâ. Mè' bisa Ghustè Rasul makon kaangghuy lèbât bun-kebbhunan sowarghâ pakon ambu. Sèngghâna sahabat marèksanè, "Ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah?" "Ya Rasul, ponapa bun-kebbhunan sowarghâ ka'dinto?" Ghustè Rasul ajâwâb, "Majalisul ilmi." Wa fi riwayatin majalisudz dzikri. Majlis èlmo, majlis dzikir, ajiyâ tempat bun-kebbhunan sowarghâ. Sèngghâna jhughân ta' heran ketika Ghustè Rasul adhâbu neng laèn bâkto, jhâ' saongghuna antarana mimbar sareng dhâlemma Ghustè Rasul, "Ma baina mimbari raudhatu min riyadil jannah." Antarana tang mimbar bi' cang compo' arèya bun-kebbhunan sowarghâ. Panjhennengngan manabi entar ka Madinah, malar moghâ padâ dâpa'. Ka'dinto bâdâ sèttong tempat asmana Raudhah. Panèka mon orèng terro maso'a dhimèn ghi' antri jul-jujjulan, antri kot-sèkodan terro maso'a dâ' Raudhah. Copè', ta' lowas Raudhah ka'dinto. Jhâ' sakènga èbâjângaghi, èngghi korang lebbi dâri ka'dinto dâ' pang-pang ijo panèka. Ta' rajâ, bhunten. Tapè Ghustè Rasul adhâbuwâghi, "Ma baina baiti wa mimbari," antarana tang dhâlem bi' tang mimbar. Ketika Ghustè Rasul ongghâ kaangghuy khutbah, ka'dinto antarana narèka Raudhah. Aponapa mè' èsebbhuttaghin Raudhah? Mè' èsebbhuttaghi bun-kebbhunan sowarghâ neng dhaèra ka'dinto. Asabâb para tarètan neng ka'dinto tempat Ghustè Rasul molang. Neng ka'dinto tempat Ghustè Rasul ngajhârin bât sahabhâddhâ. Molaè dhâri Salman Al-Farisi, Abu Dzar Al-Ghifari, Abu Hurairah radhiyallahu anhum, sadhâjâ sahabat èpolang sareng Ghustè Rasul neng majlis ka'dinto. Saèngghâna tempat kaangghuy nyarè Riyadul Jannah, bun-kebbhunan sowarghâ, ta' kèra katèngal kajhâbhâna neng tempat majlis èlmo. Majlis dzikir, majlis sè mot-ngèmodhin dâ' Allah. Mon orèng la maso' ka raudhah, tarètan. Mon orèng la bâdâ neng raudhah, nyamana saos raudhah bun-kebbhunan sowarghâ, maka tempat sè palèng nyaman, tempat sè palèng aghung pan palèng molja. Sampè'-sampè' sakèng dhâri moljâna, èstona dhâbuna Dârâ Hayat ghellâ' bânnè kèng bâdâ neng dhâsar, bâdâ sè neng korsè, bhunten. Katèngala bâdâ neng korsè, katèngala bâdâ neng dhâsar, bâdâ neng tèhèl. Tapè hakèkaddhâ orèng sè dâteng ka pangajiân, orèng sè mahadir pangajiân, ka'dinto alèngghi neng attassa bâng-bângnga malaèkat. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana dân kaulâ sareng panjhennengngan kodhu bhunga. Dhâddhi orèng masyarakat NU kodhu bhunga ngèrèng dâ' para ulama, Nahdlatul Ulama. Anapa sabâb? Karna ulama ka'dinto, ulama dân kaulâ sareng panjhennengngan padâ dhi'-ngodhi'in pangajiân. Nemmen ka'dimman tempat bâdâ saos acara, ka'imma saos acara mestè bâdâ imtihan bâdâ mantanan bâdâ sampè' ka sonnadhân pottrana èpadâteng kèyaè ngangghuy pangajiân. Sèngghâ dâ' ka'dinto mènangka sèttong adat, kabiyasa'an. Karna manabi neng naghârâ laèn ta' nèngalè kadhi ka'dinto, tarètan. Adâ'. Parèksanè dâ' orèng sè bit-abit bâdâ neng lowar, neng Saudi. Bit-abit bâdâ neng ka'dimma, neng Hong Kong, napa polè adâ'. Ketika orèng apolong ampon, napa polè pas dâlâ tahlilan adâ'. Acara marè, resepsi, ampon ghubâr. Dhâ'âr-dhâ'âr, ampon ghubâr. Bâdâ acara dâteng, ampon asalaman sareng tuan rumah, lastarè ka'dinto ghubâr. Adâ' nilai pangajiân è dâlemma. Sèngghâna alhamdulillah, dân kaulâ sareng panjhennengngan bâdâ neng Raudhatul Jannah, bâdâ neng bun-kebbhunan sowarghâ, mandhâr ongghu mènangka ahli sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Terro maso'a sowarghâ. Terro. Terro biyasa napa terro ongghu? Terro ongghu napa terro banget? Mandhâr dhuli tekka hajhât. Mandhâr dhuli dâpa'. Mè' aghellâ'. Èdu'aaghi mandhâr dhuli dâpa' aghellâ'. Alhamdulillah. Panjhennengngan berarti ngonèngè. Jhâ' saongghuna dân kaulâ sareng panjhennengngan ta' kèra abit. Dân kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal ngadhebbhâna sèttong sa'at sè ka'dimma dân kaulâ abâli ka ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna mestè abâli. Ta' kèra. Jhânjhi sè palèng pastè ka'dinto adâ' salaèn kajhâbhâna patè. Mangkana orèng ka'dinto para tarètan, Mon terro matèya bhâghus, maka kalakowanna kodhu bhâghus. Karna orèng ka'dinto matè 'ala ma 'asya 'alaih, dâ' remma kabiyasa'anna. Orèng ka'dinto manabi ghellâ' non sapora. Conto misal, panjhennengngan entara ka Jhâbâ nyettop ebbis dâri tèmor, Sè entara ka Jhâbâ sambi adzikkiran, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah," ebbis dâteng panjhennengngan teppa' atasbih. Adântos ebbis sambi adzikkiran, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad." Maka ketika ashalawatan, ketika adzikkir, maka ketika ka'dinto panjhennengngan mèlo cateddhâna amal. Saka'dinto jhughân, orèng ketika dâteng padâna bi' ebbis patè ka'dinto. Ebbis ka'dinto mènangka patè, ketika panjhennengngan ashalawat, adzikkiran, atasbihan, maka ketika ka'dinto jhughân panjhennengngan ghubâr ka ajunanèpon Allah. Mangkana ta' bisa orèng ka'dinto, Bu, nora' neng, noro' pènterra, ayo, Bil. La torot neng man-nyaman, bhâi dâ' remma sè man-nyaman, dhâggi' mong para' matè, yâ. La èmodin la ilaha illallah. Iyâ mong èmod. Iyâ mong enga'. Adhu, mong ta' enga' jhâreng sabiyasana lagghu' kartu ghellâ' non sabora. Pas bâdâ malaèkat lèbât ghut-nyengghut. Agu, ghu ta' pas matè teppa' lagghu' kartu, tarètan. Èngghi napa èngghi? Mangkana orèng ka'dinto kodhu biyasa'aghi. Kabiyasa'an ka'dinto ala bisa kana biyasa, ca'èpon paribhâsana. Orèng ka'dinto bisa, kana lakar ajhât biyasa. Mangkana, ghellâ' non sapora kadhi na'-kana' ka'dinto, alhamdulillah. Èbiyasa'aghi ajhâk pangajiyân. Maka ketika bâdâ pangajiyân, ta' asing na'-kana'. Ketika bâdâ muballig sè hadir, maka ta' todus kaangghuy hadir. Anapa? Karna biyasa èajhâk dhimèn bi' ma'embung entar saka'dinto jhughân madrasah. Madrasah ka'dinto mènangka pangajaran, pendidikan, pembiyasa'an dâ' na' poto. Mangkana ketika molaè ghi' kènè' èdidik, molaè ghi' kènè' èbiyasa'aghi, terros ka'dinto pembiyasa'an, ra'-cora' jhâ' sakènga ta' alako kadhi ponapa biyasana bâdâ sè mengganjal neng atèna. Èbiyasa'aghi terros abhâjâng lèma bâktona, maka ketika bâdâ bâkto sè ta' abhâjâng orèng ghellâ', maka bâdâ ganjalan neng dâlem atèna. Dhâ-padâna bi' orèng aroko'. Tanya'aghi dhâ' pa'-bapa' mon pas marè dhâ'âr, pas ta' aroko', cora' bâdâ sè korang. Èngghi napa èngghi? Èngghi, bu'-embu' èngghi padâ, pas mon ajhâr-ojhâghân biyasa cabbhi lèma', pas korang peddhis, cora' bâdâ sè korang. Sè ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah. Bhâdhân kaulâ panjhennengngan bisa kabukka' atè kaangghuy nyabâ' pottra ka Madrasah Ulul Albab. Jembhâr atè, takkala nyama ana' ya-paya molaè dhâri pagina sakola, sèyang kaangghuy maso' madrasah. Tapè dhân kaulâ sareng panjhennengngan bâdâ kèng tèghâ ka ana', tapè kèng terro adidi'â ana'. Bânnè kèng terro nyakè'na ana', tapè terro mambiyasa'aghina ana' dhâlem kabiyasa'an sè saè. Èghâna ghellâ', alhamdulillah, cem-macem bi' ustad ètampèllaghi. Sè biyasa apenca' ètampèllaghi penca'. Sè biyasa maos nadhoman ètampèllaghi nadhoman. Sè biyasa maca Qur'an èlatè maca Qur'an, maos Qur'an lancar, alhamdulillah. Bâdâ sè tampil, bâdâ sè ghi' ponten. Bâdâ sè juwara, bâdâ sè ta' juwara, biyasa dhâlem odi'. Sè juwara jhâ' angghâ' polana ana'na juwara, wa' jhuh, tang bhâi-ghâbâyân. Ombo, pas sambina peddhodhor, rè, sè andi'. Sè ta' juwara, jhâ' kènè' atè, ma'. Karna dhâng-kadhâng ghellâ' non ana' ka'dinto biyasana mong sè pènter, ta' patè dhâlâtèn kadhi pon-ponapa sè ta' pènter. Mong na'-kana' pènter, bisa dâ' nèka, bisa nèka, ceppet hafal, pènter akalla, asakola mampu sampè' dâpa' ka Jhâbâ, ètangghâ' bi' perusahaan, dâlâ ta' lè-molè ka Madhurâ. Dinèng sè ghendheng lambâ' ta' toman ongghâ, ghut-marghut bâdâ è Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Tapè ka'dinto mènangka hikmana dân kaulâ panjhennengngan. Anapa hikmana? Dân kaulâ bi' panjhennengngan mènangka rèng seppo sè ketika suatu saat dân kaulâ sareng panjhennengngan akan masuk ke usia senja. Ketika usia senja, obu' la molaè potè. Bâto' la molaè segghut dâteng, ghres-ghres kabbhi bhâdhân bân arè, sakè' tengnga nyello cèthak, sakè' masa senja akan datang. Maka ketika ka'dinto ètengal to-èstona pottra dân kaulâ sareng panjhennengngan. Abu, mong sè nyamana sè pènter, jhâ' ta' toman lè-molè, dhi'-dhiddhi' bâdâ urusan, dhi'-dhiddhi' èpanggil ebbos, dhi'-dhiddhi' kodhu terbang ke sini, terbang ke sana. Dinèng sè bâdâ neng Madhurâ, adhu, kèng karè nyèlona, kèng karè lessona, ta' lesso adâ' napa. Tapè alhamdulillah, andi' ana' kadhi ka'dinto pratèn ka rèng towa, anèka sè èarebbhaghi dân kaulâ sareng panjhennengngan paghi'. Nèka hikmana. Ètènèmbhâng bi' sè pènter lambâ', sè juara, sè rèngkèng. Ketika toron, dâ' remma embu' lè'. Adhu, Ka', embu' satèya, Ka'. Sajân sara, Ka'. La ta' bisa dâ' man-kamman, Ka'. Tèdung bâdâ neng kasor, amè-kemmè, Ka', bâdâ kasor. Bi' engko' èghântè'è, Ka'. Tapè jhâ' rèngan pempes engko', pempes rèyan abi' bânnya', engko' ta' bisa èpempessân malolo. Bi' engko' kadhing ram-ghuy rambing, Ka'. Adhu, mon ghun karo pempes, Lè', cangkaka. La ta' osa kabâtèr, Lè'. Ngoca' bârâmpa, dhâggi' bi' engko' èberri'na, ètransferra. Dit, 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 HP-na monyè. Dit, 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 èangka'. Ternyata telpon bi' bos. Adhu, Lè', saporana, Lè', yâ. Iyâ, engko' ètelpon bi' jhurâghân. Iyâ, engko' ètelpon bi' bos. Dinah engko' nètèbhâ embu', yâ, Lè'. Iyâ, pèssèna. Ra-kèra dhâri duwâ' ana' ka'dinto panjhennengngan mèlè ana' pènter napa ana' ghendheng? Nah, mè' ta' patè nyaman pèlèna kèyaè jiyâ. Nyoro ana' ghendheng mè' ta' dâremma. Èngghi terro sè pènter tapè pèlak, kèyaè. Lah, nèka jawaban embu' cerdas. Kocèng asongodhân. Artèna para tarètan, sadhâjâ ka'dinto mestè ghâdhuwân hikmah. Sadhâjâ ka'dinto mestè èdudhuwaghi sareng Pangèran kabhâghusânna, termasuk potra-potrè dhân kaulâ sareng panjhennengngan, termasuk rèng seppona. Karna orèng ketika èkersa'aghi bhâghus bi' Allah, maka èdudhuwaghi jhâlânna bhâghus kalabân ghâmpang. Iyâ bâdâ pangajiân. Engko' tèmbhâng bâdâ roma adâ' lakona entar ka pangajiân. Iyâ engko' teppa' pasa'an. Marè lako kabbhi. Marè ngarè', ghu'-ghângghu' sampè' maghrib negghu' Qur'an. Èpaghâmpang atè kaangghuy alako bhâghus. Ana' iyâ marè asakola. Engko' nèser tang ana' tako' ta' tao ngajhi. Dinah tekka' ala paya tang ana' bi' jâ-kajâ bi' engko' maso' ka madrasah. Èpaghâmpang ghulina atè. Sèngghâna para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Ka'dinto mènangka sèttong parjuwangan dâ' dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Jhâ' sampè' dhân kaulâ sareng panjhennengngan adina'aghi parjuwangan aghâma Islam. Jhâ' sampè' dhân kaulâ sareng panjhennengngan adina'aghi na' poto dhâlem kabâdâ'ân ta' iman. Dâ' napa terro carana ajâgâ iman? Dâ' napa terro carana ana' dhâddhiyâ ana' sè soleh bân solehah, abhâktè ka rèng seppona, onèng dâ' tatakrama, sabâ' ka madrasah? Karna mon nyamana madrasah ka'dinto, ghâlânon, tarètan. Sè èajhârraghin aghâma, sè èajhârraghin carètana Ghustè Rasul, sè èajhârraghi parjuwangan sahabat, sehingga timbul ghirah, timbul motivasi neng abâ', jhâ' songghun aghâma kodhu ya'lu wa la yu'la alaih. Aghâma ka'dinto kodhu èjuwangngaghi. Jhâ' songghuna dhâlem aghâma bâdâ parènta-parènta sè kodhu èjhâlânnaghi. Parènta kaangghuy hormat ka rèng seppo, parènta kaangghuy hormat ka ghuru, parènta kaangghuy hormat dâ' orèng sè lebbi seppo. Ka'dinto dâlem aghâma. Sèngghâna èkoca'aghi ad-din nasihah. Aghâma ka'dinto nasèhat. Pasèra sè ngajhârin? Ta'dhim ka rèng seppo, hormat ka bângaseppo, ta'dhim, molja'aghi ka ghuru. Sèra sè ngajhârraghi? Ustad bân ustad. Mangkana jhâ' ghighir dâ' ustad. Nèser, Bu. Ustad ka'dinto para tarètan panjhennengngan rè-sorè entar ka Talon, entar ka Sabâ. Ustad molaè dâri kol 1 la nyangkèng kètab. Ta' mèkolan, dhu, anapa? Bânnè polana kèng polana terro ngajhârâ ana'na dhibi', kèng ngajhârâ ana'na panjhennengngan. Ta' emba ka pottrana, tapè lebbi emba ka pottrana masyarakat. Sala dâ' nèka, ustadhâ la ta' toman nèngghâ' ka Sabâna, ta' toman entar ka Talona, èghir-ghighiri bi' wali santrina. Adhu, mon ustad ta' bokro, tang ana' ta' tao ngajhi, arowa bisa, tang ana' ta' bisa, iyâ marèna pa ana'na sapa? Ustad ka'dinto para tarètan ghellâ' non sapora-sapora. Jhâ' sakènga ustad ka'dinto soro mèlè, kèng mandhârâ bhunten, mandhârâ ta' onènga ka pèssè, kèng pas mon onèng ka pèssè, adhu lobâr. Adâ' ustad endâ' ngajhâr, sèra poron ngajhâr, angowan mèkolan, dhu. Entar ka Sabâ. Angowan entar ka Teggal, angowan entar ka pasar. Tapè kèng polana ustad ka'dinto ghâdhuwân amanat. Neggu' amanat dâri ghuruna, ghuruna dâri ghuruna, kaangghuy ajuwangngaghin aghâmana Allah, maka ka'dinto sèttong parjuwangan dâlem aghâma. Sèttong nilai sè kodhu èjâgâ sareng dân kaulâ sareng panjhennengngan. Jhâ' rèngan pas ustadhâ sè èongghâi. Adhu, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ana'na nangès, ustadhâ sè èntarè, sapa sè manangès tang ana'? Bâdâ, bâdâ dâ' nèka. Aku sampèyan torè napa mèkkèr, Pre? Mongghâ-mongghâ ana'na nangès. Ka'dinto panjhennengngan bânnè ghun karo ustad sè manangès. Mon ustad èghighiri polana manangès pottrana sampèyan, anapa tokang pècet mè' ta' èghighiri sakalè? Torè pèkkèr. Èngghi napa èngghi? Padahal tokang pècet èbâghi pècet, ècè'-pècè', Allah, sè nangès sawat-towat, bâdâ sè ghighir, embu'. Adâ', anèka mèjhât raga, mèjhât bhâdhân, mateppa' bhâdhân. Ustad bânnè coma bhâdhân sè pateppa', tarètan. Molaè dhahir bân bhâtènna. Alhamdulillah. Mangkana jhâ' adâ' ghighir ka ustad. Jhâ' rowa-rowan ka ustad. Wah, iyâ, ro mola ustad korang rèya, korang ro, korang. Oh, jhâ' nyamana, jhâ' rèngan nyamana Tad Hayat rèya, anu, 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 anu. Oh, bu, adâ' bhendhârâ Ustad Hayat. Ghellâ' non sapora. Orèng ka'dinto mon terro ollè èlmo sè amanfaat. Orèng ka'dinto manabi terro ana' andi' èlmo sè barokah, maka kodhu hormadhi, molja'aghi ghuruna. Dâ' remma orèng ghellâ' bisa ollè èlmo sè barokah? Dâ' remma orèng ghellâ' bisa ollè èlmo sè manfaat, mon sè ngèbâ èlmo bhâi ta' èhormat? Mon sè mèkta èlmo saos ta' èmolja'aghi. Bhâdhân kaulâ èmot sèttong carèta. Bâdâ asmana sèttong imam rajâ. Pangrajâna imam madzahibul arba'ah, èngghi ka'dinto Al-Imam Ahmad bin Hambal. Otabâ neng mazhab Imam Hambali, sè kasebbhut kalabân Imam Hambal. Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto para tarètan, manabi entar ngajhi, berangkadhâ kaangghuy entar ka ghuruna, mesthè nyango neng kapèngnga, èsabâ' pèssè. Jhâ' sakènga morèd mesthè ngèbâ pèssè è kanthongnga. Ghâbây napa, Kèyaè? Enten bânnè kèng ghâbây ngobângè cilok. Bânnè. Bânnè ghâbây ngobângè tellor gulung. Bânnè. Tapè Kèyaè Muhammad bin Ahmad bin Hambal makta obâng ka'dinto kaangghuy èsadhâkaaghi dâ' rèng-orèng ketika saparjalanan berangkat dâ' dâlemma ghuru. Èparèngè dâ' na'-kana' ka rèng seppo, asadhâka Imam Hambal. Nalèkana asadhâka ka'dinto, Imam Hambal mator, "Ya Allah, kalabân fadilana sodako ka'dinto, jhâ' patèngallaghi dâ' abdhina aib-aib ghuru abdhina." Allahumma sholli ala Muhammad. Torè bahas mangkèn. Sodako ka'dinto sala sèttong manfaatta panèka tadfa'ul bala. Kaangghuy nolak bala. Imam Ibnu Hambal adhâbuwâghi ka'dinto, asodako kalabân niyat kadhi ka'dinto marè bâlâ ta' dâpa' ka salèrana. Napa bâlâ sè dâpa' ka salèrana? Èngghi ka'dinto aibbhâ ghuruna sè bisa mungkin dâpa' ka salèrana. Nèka bâlâ nèka. Anèka cobâ nèka. Anapa mè' èsebbhuwâghi sè ka'dinto? Karna adâ' orèng samporna, tarètan. Adâ' orèng ka'dinto ta' sala. Adâ' orèng ka'dinto ta' loppa, mastè bâdâ sala, mastè bâdâ loppa. Hatta sampè' ka kèyaè ka'dinto mastè andi' sala, jhâ' la nyamana manossa. Tapè sala ka'dinto ketika ètèngalè bi' morèd, maka adhâddhiyâghi morèd ghellâ' ta' hormat polè, adhâddhiyâghi morèd ta' bisa molja'aghi polè ka ghuruna. Amarghâ napa? Katèngal aibbhâ. Sèngghâna ka'dinto dhâbuna Ibnu Hambal dhâddhi bâlâ ka salèrana. Jhâ' sampè' bâlâ ka'dinto, ya Allah, dâpa'a ka abdhina. Jhâ' sampè', ya Allah, aibbhâ ghuru ka'dinto katèngal sareng abdhina. Anèka Imam Hambal, moljâna, woro'na, solèna, alèma luar biasa, tapè dâ' ghuru ta'zim. Tapè dâ' ghuru amoljâ'aghi. Anapa? Karna dhâbuna ghellâ', "Al-ilmu nurun." Èlmo ka'dinto cahaya èparèngaghi dâ' orèng sè bânnè tokang asin, bânnè orèng ahli ma'siyat, bânnè orèng sè tokang nyarè sala, napa polè orèng nyarè sala ghuruna. Mèreng. Napa polè sampè' nyarè sala, jhâ' ghun karo ghuru, ma'. Orèng saos nyarè salana orèng laèn. Bânnè ghuru, napa polè ghuru. Nyarè salana orèng laèn. Maka tako' dâ' dhâbu ancaman dâri Ghustè Rasul, "Man ayyara akhahu bi dzambin lam yamut hatta ya'malah." Sapa orèng sè rè-nyarè aib dhusana orèng, orèng sè mangorè'-ngorè' kasalana tarètanna, lam yamut hatta ya'malah, maka orèng ghellâ' ta' kèra matè sampè' dâlâ ngalakonè. Tako'. Sèngghâna kodhu ngastètè abâ'. Jhâ' sampè' abâ' ka'dinto kalowar dhâbuna bânnè napa polè dâ' orèng sè èmoljâ'aghi. Napa polè rèng seppo ngadhâng ana', para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Ana' ka'dinto mènangka kasèt. Napa sè èpèrèng, napa sè ètèngal nèka sè èconto. Maka ketika ghuru adhâbu kabhâghusân, ghuru marèngè nasèhat ka morèd, pacalèpèr ghuruna. Ketika palèman ka compo' ta' padâ bi' dhâbuna ghuruna, maka sè katèngal ka'dinto lebbi maso' ka atèna ètènèbhâng sè èdhâbuwâghi ghuruna. Cong, dhâddhi orèng, yâ, Cong, jhâ' mong-ngomong, kodhu jujur. Èngghi, Ustad. Molè ana' ghellâ' ka romana, atemmo bi' bapa'na. Bapa'na ghellâ' apessenan, "Cong, dhâggi' mon bâdâ orèng kenna', entar kabâlâ, yâ, bapa' tèdung." Akhèrra bapa'na ngèrèm. Akhèrra dâteng ongghu orèng, mè' pola tokang tagi otang. "Bapa'na bâdâ, Cong?" "Èngghi." Kèng bi' bapa' soro kabâlâ tadâ'. Pola tèdung, Cong, bhunten, kèng soro kabâlâ tèdung. Cong, dhâddhi orèng rèya, Cong, kodhu lambâ', Na'. Dhâddhi orèng kodhu bânnya' sadhâka, Cong. Orèng Islam sè amanfaat, orèng sè asadhâko dâ' tarètanna. Palèman ka compo', apangghi bi' embu'. Embu' èdhâtengngè ta'mir masjid, embu' èdhâtengngè tokang ta-mènta. Ghâlânon cang tèng ta-mènta. "Assalamualaikum," adâ' olo' salam. "Assalamualaikum," adâ' olo' salam, nèngalè embu' kalowar, kèmma ghi' bâdâ orèngnga, adâ'. Adhu, sapa sè ajâwâb adâ' jâ' ghu bânnè orèng. Èsoro lambâ' jâ' ghun karo dâlâmarri, èsapa bhâi ta' nyaot. Na'udzubillah, ka'dinto conto sè ta' bhâghus. Morèd ana' lebbi nèngalè conto ka'dinto ètèmbhâng sè èdhâbuwâghi ghuru. Apa-napa sabâb? Karna al-hal afsahu min lisanil maqal. Al-hal afsahu min lisanil maqal. Tèngka ka'dinto lebbi fasih, tèngka ka'dinto ghulina rèng towa lebbi maso' ka ana' ètèmbhâng dhâbuna ghuru. Sehingga ketika ana' ka'dinto padâna bi' pingpong. Ketika ghuru ka'dinto nyemmès, maka ètangkès bi' rèng seppo. Rèng seppo nyemmès, ètangkès bi' ghuru. Saè, lebur pingpongan kadhi ka'dinto. Ana' korang-korang bâlâjhâr, ana' les-malessan èparèng onèng ka rèng seppona. Èghettak bi' rèng seppona. Èsoro bi' rèng seppona, "Jhâ' les-males, Cong, anu, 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 anu." Nèka pingpong ka'dinto. Ketika duwâ' ka'dinto pingpong ghellâ' padâ amaèn, ketika penjaga gawang ghellâ' ta' padâ kabobolan, maka pertandingan sajân serru. Ana' sajân lebur. Karna anapa? Karna èjâgâ gawangnga. Karna èjâgâ bi' rèng seppona, èjâgâ bi' ustadda. Ustad ngajhârraghi kabhâghusân, rèng seppo sè ajâgâ. Ka'dinto bhutona duwâ' orèng. Sèttong jhughân sè palèng bhuto dâri duwâ' ka'dinto, sè nomer tello' ana'. Iyâ, mon saompamana bâdâ ghuruna, bâdâ rèng seppo padâ morèdda, pasèra sè dhâddhi morèdda Tad Hayat? Maka ana' ka'dinto, mangkana sadhâjâna ghâdhuwân bâgiyân kaangghuy aparjuwangan madrasah. Sadhâjâna ghâdhuwân sombhângan kaangghuy kamajuwân madrasah. Napa? Sè ngodâ, "Dân kaulâ, Ustad, alako è Jhâbâ. Alhamdulillah, tekka ta' bânnya' kèng bâdâ rè-karèna Tad Hayat. Dân kaulâ nyombhânga kaangghuy madrasah." Sè seppo jhughân padâ ajuwângngaghi ngèrèng parjuwangan madrasah. "Tad Hayat, dân kaulâ mon soro alako ta' bisa. Ongghâ ka bubungan, mabeccè' ghentèng, dân kaulâ ta' kellar ongghâ. Dân kaulâ semmèn, ta' bisa karna ta' andi' kakowadhân, saporana ghi' Tad Hayat. Kaulâ pensiyunan, obâng tadâ', kakowadhân tadâ'. Napa sè èsombhângngaghi, Pa'? Kaulâ nyombhângnga du'a." Bagus. Dât ngodâ dân nyombhâng obâng, bagus. Rèng seppo nyombhâng du'a, bagus. Dâteng bu-ibu, "Tad Hayat, dân kaulâ ta' ghâdhuwân lako. Kèng coma narèma dâri lakè. Raka ka'dinto alako, tapè ghi' kop-cokop rè-saarèna, dân kaulâ ta' ghâdhuwân sè èparèngngaghina. Dân kaulâ soro alako, adhu semmèn, ènto kondhâng bânnè lakona kaulâ, karna dân kaulâ rèng nè'-binè'." "Terros napa sampèyan, Bu, sè èsombhângngaghina?" "Dân kaulâ Tad Hayat ta' bisa nyombhâng nèka, tapè dân kaulâ nyombhângnga sèttong." "Napa, Bu?" "Kaulâ siap kaangghuy rembi' tiap taon." Nèka bagus. Ra-kèra èbhu neng kènto siap rembi' sabbhân taon. Oh, mè' adâ' sè ajâwâb. Siap rembi' bân taon. Hah? Adâ' saja. Iyâ, marèna mon sampèyan ta' rembi', sèra sè dhâddhi morèdda Tad Hayat? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mangkana, ketika ana' andi' ana', tulis daftarraghi. Tulis abâ' dâ' Tad Hayat, nèka sèttong parjuwangan. Marèna mon bâdâ Tad Hayat, adâ' ghuruna. Bâdâ Tad Ustad, adâ' morèdda. Madrasah model napa nèka? Èngghi napa èngghi? Mangkana sadhâjâna parjuwangan ka'dinto ghâdhuwân nilai. Sadhâjâna usaha ka'dinto bâdâ nilai è ajunèpon Allah. Mangkana adâ' orèng ka'dinto dhâbuna Ghustè Rasul, orèng sè iman rèya bhâjjhrâ. "Ajaban li amril mu'min," engko' ghawo', engko' heran dâ' kalakowan orèng iman. Anapa mè' èghawo'aghi sareng Ghustè Rasul? Karna orèng iman ka'dinto tadâ' sossana, ma'. Orèng sè parcajâ ka Pangèran, yakin ongghu dâ' Pangèran, maka adâ' halangan, adâ' pèkkèran. Ajaban li amril mu'min. Ghawo' engko' dâ' orèng iman ketika èparèngè kabhâghusân, èparèngè nè'mat, èparèngè fadl bi' Allah asokkor. Èparèngè rajhekkè bi' Allah asokkor. Ketika èparèngè musibah, ketika èparèngè ujian, maka sabbhâr. Nèka sangona orèng iman. Ghâgghâr sabbhâr, èuji sabbhâr, èangka' jhughân sokkor. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, pendidikan ketika ka'dinto adâ' neng tempat laèn kajhâbhâna neng madrasah. Adâ' pendidikan sè mewujudkan insan kamil, dhâbuna ulama, manossa sè samporna. Manossa sè samporna napa? Manossa sè samporna sehat akalla, sehat bhâdhânna, sehat jasmanina, sehat jhughân rohanina. Èpaonèng dâ' Allah, èpaonèng dâ' Ghustè Rasul. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ka'dinto terros, ya. Ampon la cokop, ya. Para' sajjhâmma dhân kaulâ ta' ghârâssa mator. Walhasil, bhâdhân kaulâ nangèng sèttong, bhâdhân kaulâ mator ka panjhennengngan, torè jâgâ ana' ka'dinto. Ajâgâ bânnè kèng coma ètèngalè ka bârâ' ka tèmor, bhunten. Tapè ajâgâ ana' ka'dinto, pasra'aghi dâ' dzat sè bisa ajâgâ. Karna mon manossa soro ajâgâ, adhu, ta' kellar. Pakellarèn manossa 24 jhâm. Mon parlo ngabâyyaghi sabâ' CCTV, ta' bisa. Adhu, ana' kaulâ pèlak. Ana' kaulâ ta' war-kalowaran, bâdâ neng dâlem kamar. Justru bâdâ dâlem kamar nèka sombherra ma'siyat. Justru dâlem kamar ka'dinto ta' dâ' man-ghimman, tapè HP-na sè dâ' man-ka'dimman. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sèngghâna adâ' sè bisa ajâgâ, kajhâbhâna Dzat sè Maha Ajâ. Panangès abâ' ka ajunèpon Allah. Pasra'aghi, Allah, abdhina, nyo'onnaghi jâgâ'aghi pottra abdhina, ya Allah. Nyo'on reksa'aghi pottra abdhina, ya Allah. Nyo'on toduwaghi pottra abdhina, ya Allah. Maka nangèssa panjhennengngan para èbhu. Du'aul waladi wadi ka du'ain nabi ala ummatih. Du'ana rèng seppo ka ana' padâna du'ana nabbhi ka ommaddhâ. Adâ' panghalang, adâ' hijab ka ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâna torè panangès, jhâ' ghun karo cokop, adhu, mon ghun karo sakola, tarètan, sapora, sapora. Mon ghun karo nyarè pènter, nyarè alèm, alèm ka'dinto bonus. Mon ghun karo nyarè pènter, orèng pènter bânnya'. Mon ghun karo nyarè rèngkèng, orèng jenius, abu, tal-talan. Tapè sè mangkèn ka nyarè orèng bhendher. Bânnè orèng pènter. Orèng sè andi' tatakrama, orèng sè abhâktè ka orèng seppona, orèng sè bisa mewujudkan kebahagiaan bânnè coma è dhunnya. Ka'dinto parlona abâ' kaangghuy adidik, parlona abâ' nyabâ' ka madrasah, mangkana ghellâ' non sapora mon andi' ana' kalowar SD. Kalowar SD jhâma', tarètan jhâma'. Jhâ' tellakaghi tello' ka madrasah. Jhâ' tellakaghi tello' ka langghâr. Karna mangkèn ka'dinto mon nyamana na'-kana' ongghâ dâri SD ka SMP, cap-ocabhâ, "Adhu, jhârèngan kaulâ la SMP, Pa', engko' la SMP," takan mon sè ka langghâr wa kana nè'-kènè' SD. Jhâma', jhâma'. Dina cong tekka la bânang SMP, na'. Dina bâng tekka la nyama SMA, mon nyama maghrib kodhu ka langghâr, cong. Mon nyama maghrib kodhu ongghâ ka masjid. Mon nyama maghrib tegghu' Qur'anna, na'. Dâ' nèka. Adhu, jhâ' onèng jhâman mangkèn, ngghi. Na'-kana' nèka mon ta' patè kennèng torodi, kodhu torottaghi ka pangaterrona. Èngghi toro'aghi, mon ta' kalanjo'. Dân kaulâ sareng panjhennengngan kodhu tegghes, bânnè kèng tèghâ, bhunten. Bânnè kèng ta' nèser ka ana', adâ' nyamana orèng seppo ta' nèser ka ana', tapè kaangghuy tojjhuwân akhèraddhâ marè dhâddhi orèng sè bhâghus kalabân pembiyasaan-pembiyasaan sè bhâghus, maka ka'dinto dhâddhi bhungana rèng seppo paghi' apolong sareng na' potona maso' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Mangkana, panangès ma' ka Pangèran. Nyo'on pabânnya' ka Pangèran, adâ' polè pakadhi ka'dinto. Mon dhimèn orèng nyarè ma'siyat, nangghing entar. Orèng entar ka ma'siyat, nangghing bâdâ kennangnga, ghellâ' non sapora, sapora. Mon orèng terro neng ka lapokang, aku ghun entar ka somor sè ta' patè bâdâ dhâng-addhângnga. Mangkèn mon ghun karo terrangnga, adhu, la ta' osa entar ka somor, ma'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ma'siyat bânnè entar mangkèn. Èentarè bi' ma'siyat. Sehingga sajân ngastètè rèng seppo kabudhi mangkèn. Kodhu sajân taqarrub ka Allah, kodhu sajân semma' ka Allah, nyo'on ka Allah, "Ya Allah, ya Allah." Panyo'on ka Allah. Malar moghâ na' poto dân kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi na' poto sè salamet. Na' poto sè paghi' dân kaulâ sareng panjhennengngan maso' bhâreng ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto adâ' rabân laèn. Dân kaulâ jhughân padâ. Dân kaulâ ghâdhuwân ana', panjhennengngan ghâdhuwân ana'. Torè areng-sareng jâgâ ana' ka'dinto kadhi pon ponapa ghellâ' pingpong. Permainan sè lebur katèngala. Rèng seppo, ghuru, padâ salaras. Bânnè ghuru nyala'aghi rèng seppo, rèng seppo ngongghâi ka ghuru, bânnè ka'dinto carana. Marè dâ' ka'dinto, torè dhukung madrasah nèka. Dhukung kalabân sagenep raga, dhukung kadhi pon ponapa ghellâ' sè èdhâbuwâghi, bisa nèka torè, bisa nèka ngèrèng, bisa nèka ngèrèng, kalabân sadhâjâna cara ka'dinto sè bisa maagung aghâma Islam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kèrana cokop ka'dinto pamator dhâri abdhina. Sapora attas sadhâjâ kakorangan. Manabi bâdâ sala lopot, malar moghâ Allah sè nyapora'a. Manabi bâdâ manfaat, manabi bâdâ manfaat, malar moghâ dhâddhi kamanfaatan dân kaulâ sareng panjhennengngan sampè' è ajunanèpon Allah, maso' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto sapora sakalè aghi, akhiran. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا فيها صلاح إلا أنت قضيتها ويسرتها لنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم زدنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا واسعا مباركا طيبا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عمل لا يرفع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم يا ميسر يسر، يا مدبر دبر، يا مسهل سهل، سهل علينا كل عسير بجاه البشير النذير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.